Аԥҵара 20 инаркны 27-нӡа Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуан ҳәаа змам «Асцена» захьӡыз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль. Уахь официалла ааԥхьара аман Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылахьаз аспектакль «Бернарда Альба лыҩны» ҳәа азгәарҭон ҳатеатр адирекциеи асахьаркыратә хеилаки иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Лара дыҷкәынцәа, ҳарҭ зегьы амла ҳҿаҳаргарыма? Илҭахқәоу ижәбома? Нхыҵ Уаԥстәыла акультура аминистрра аҟынтәи иааз ааԥхьараҿы хаҭала ҳазлацәажәо аспектакль акәын зыхьӡ ҳәаз, аха аҵыхәтәан аспектакль атруппа уахь арцара залмыршахеит. Атеатр асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор Валери Ақаҩба ари ахҭыс аниаҳа, афестиваль аиҿкааҩцәа рахь иҟаиҵаз аҳәарала, аспектакль «Бернарда Альба лыҩны» ԥсахын иара иқәыргыламҭа «Шьапыла» захьӡыз ала ҳәа азгәарҭеит ҳатеатр аусзуҩцәа имҩаԥыргаз абрифинг аҿы. Ҳҳәынҭқарратә театр аҿы ҳара иҳамоуп, иахьӡузеи, ақьабзқәа, ажәытә аахыс ҳабацәа ахьӡуп, нас, атеатр аԥхьа ауасхыр шьҭазҵаз иааргоз ақьабз. Аиқәшаҳаҭра, аибаҳаҭырра, атеатр аиҟәымшара, абри аҭагылазаашьа ҳадгылаҩуп ҳаргьы. Избанзар, 85 шықәса зхыҵуа абри аԥсуа ҳәынҭқарра аҿы иҳамоу акультуратә хәышҭаара ҳәа иҳамоу аиҩшара дарбанызаалак аӡәгьы азин имаӡам. Аиҳабыра роума, аиҵбыра роума, атеатр иахагылоу роума. Абри аиҟәшарахь ахы хеит. Ари ахҭыс заҳаз Аԥсны акультура аминистрра анапхгара ирыӡбеит Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысраны иҟаз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль аԥсуа театр зынӡаск ахы аланамырхәырц. Аха атеатр аусзуҩцәа изларҳәо ала, арежиссиор Валери Ақаҩба уи дазымӡырҩӡакәа итруппа иманы ддәықәлеит. Уи алагьы дара ражәақәа рыла, урҭ амшқәа рзы атеатр имҩаԥнагараны иҟаз аспектакльқәа аҟәырхыр акәхеит. Убри аан аспектакль «Шьапыла» аҟны ихәмаруа актиор Кьасоу Ҳагба иҳәоит, Нхыҵ Кавказ имҩаԥысраны иҟаз афестиваль ахь хаҭала ааԥхьара шиоухьаз арежиссиор Валери Ақаҩба мызқәак раԥхьагьы. Азныказы дақәшаҳаҭымхаӡеит, аха аҵыхәтәан мап изымкит, азгәеиҭоит иара. Нас иаҳҳәап, даҽа спектакльк ргар рҭахызар, ирымгози, дырымцози? Уа ҩымз ҵуеит икнаҳауп Ақаҩба испектакль афишақәа, апрограммақәа, альбомқәа ҭрыжьит. Уи Урыстәылеи дареи еиқәшаҳаҭны иҟарҵеит. Ну, абри зегьы цәажәарас ихыҟарҵаз сыздыруам. Рыламыс иамазаат иҟазҵаз зегьы, уи изхыҟарҵо, изхыҟарҵазгьы ушьҭа хәыҷык еилыскаауеит сара, аха уи нас иҵегь хәыҷык ҳнаскьар, иҵегь аатәозар акәхап. Ус шакәугьы, аԥсуа театр аспектакль Владикавказ имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль «Ҳәаа змам асцена» адагьы Нальчик имҩаԥысуаз афестиваль «Аладатәи асценаҿгьы» иқәгылеит. Ҩ-фестивальк рҟынтәи аҳамҭақәа рыманы иааит. Актәи аҿы иранашьахеит ихадоу аҳамҭақәа руак иреиӷьу актиортә ансамбль ҳәа адиплом. Аҩбатәи аҿы ихадоу аҳамҭа акәын иреиӷьу аспектакль алкаара, уаҟагьы актәи аҭыԥ аԥсуа театр атруппа ианашьахеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.